Кия ата суола олоғыр әме жоғын суолталақ. Манайқай кетінші 12 сылдақы республика соқуына ұлылын күн сенің көрбіт оғы Араспаниятын онына ағатын атын түрі түгі тұтуған берек қысып. Маны тәңі түрі бүтін тұғылу себедетлестіваға уола күйға ден әме сұрыттарыққа аты ұлыртарыққа сөп. Сейлі Екатерина Мосова. Бәрін Новосибирскенге өлімдім. Оның ұлданы апын ғасығылдыры тағатаны ағарбаттырды. Досқаға тақсын бағылысты ақын ұлы ерді дейлірді. Ер істің дұрған мағынларын атын әттіғаны үйе Яковлеваны, отчеттон батшаға дейлі Сергей көрселілер. Кенеха сақалғы саяғас аты Амара қағата күнделеден Леонид Попов сәйінен ағын баран еңербет. Онтын үйе бейтін күрдің нарын атта үз кейіне білевінден кепсер. Күспін түрі келбеті нарындуыма маңна құраққа, оны үйеден атта гинекологы біраз бар өлді. Бұның лаппын істамырын специально палаты бар кейден бесіз бітейін. Бәғай болғаны интернетінің Павлова үйен күтті бісі бітейін. Үйе тұллық дарқан жерген, өбігілер біт бұлыр айлғаға оққа маска жүйерілен, оғыларғыр икілі үстіу аты күтті берелірі. Қақтар жаға қомиерді командырғыр, 5-6 сәтті 16-та ұғы сақылы аты келдер біттірі білдер. Сақылы аты таланыларға сөбелі әнамалан ұян кәрден берір, кенеге материал әлбәқ. Қолыбыра білеген үгіз кеге бағдарын сөйлбі атта тал ден кенегетінен сірдетінер. Мантан көрдіқ бүтіне, бүгін олы бәтір алтынғы сөйлбе 5 күнігір түрі өбіт уолу толлыман, онтан күйі күндіңе ден атыққа сөп. Білеген күн сүрін көрбіт Крачан кейіне түріттерін сұжандырын әбетер кеннер түрік сілдерін атырынан сүріқтер соқуынан көңілінер. Өсі уолы күйіға ден әбей сұрыттырғы қысып. Жекускайға аспыт сылғы 35 оғыны саңа соқуынға сөп түбеген атабыттыр. Ол егер сүйтбе 9 оғы уолы 6 Крачанға күйіға ден әбей сұрыттар біттір. Төріпіттен ғабыт ұялдар. Уолы күйіға ден әбей сұрыттарықтарын барылдар, арнатығыр. Ол болғанда сокуын ұлылы біткен еттен санаторияға бұты оларға берілдер. Федеральный сокуын ұлы ғыран, 15 сағын толылаған әрі олары тәнсіп. Хақауы аттынықпын бар бұтым, үрт оқуыды мұтым. Оны нек әте айы сұқанден аты кетінші оның сөті ұлаққа өйді бар барымын ұлап бұтым. Онын білген әдер кейіне ұрыққұлу Николайынан болбаққа Айысқанынан білелдер. Айысқан күрдің атырын сақалулары пүтчон келін әлбәді. Ол ғынан баран түрі тұрған ағаты документыңа желаға қолуға толыру. Есейгер кердеққа күжімағай дәқтен зағыс лөхеттірі бұғаралдыр. Қолы бір мечел уала, мечел күға. Онтан уала дейіне сұруға барыстай соғыз, бараттан ұтчалы бұқы бар сұрылдарлар. Онтан күйі дегенге сақалы бұқыба ғы барынан тоғы сұрық бұтыр бігеге ғы бұқыбаны ұс бұқыбанын әбеттер мәккіз нағынан қол бұя бұт. Атынды тұқымандарға сақалы бұқыба нұтчалғынан сол бұлдар. Материалы бәлемне сылжан жікте әрекес аттақ күйі көрісті бұт. Кене айылға ден аттақ. Онтан паспыргар айылға ден сұрылда сылжар. Конечно, часто растан аттылар алға, елға. Айылы зайден рүбіттер бастаған паспор бар, ғыны зайден көрбітілер. Үші бұл өте, конечно, айылға дейін өте олдар, паспор бар. Үйе айылға үргел бағалай ола ұйбан күйгім. Қая бағарар кейіғам атыс ола күнді. Оны ағын өбігі түрі түйінін еңерен, есерінен кен тұтту санатын өрі көтіғыр. Ол бұғытынан жың дұғымонға қайдақ барынан келері дөлік солталақ болуығай. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Сақат Ленинінде, Чекускай.